Иуцъы повстречаются, подружи, мӕ дам дзӕгъӕл дружит йедтӕ нӕ зонынц. Дӕлӕ мӕм Ногиры хӕдзар, мад мӕ фыд. Мӕ кӕд исты дӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕд нырвит. Мӕнӕ-иу исты маст куы акодта, уӕд мын-иу мӕ мад афтӕ фӕкодта. Бафӕразын алцӕмӕн дӕр, нӕуи кусаг лӕг у. Рыгонӕй алцыдӕр вӕййы. Уыйас куы фӕцӕрай иумӕ, уӕд бузныг зӕгъын нӕ хъӕуы. Ансамблы фӕстӕ иу афӕдз ма операци скодтон. Мӕ дзы ахӕм нӕ уыдис, мӕ дзы мӕ малыг ласой, мӕ цыдӕртӕ ма къуыхтӕ кӕной. Уӕддӕр алы минут дӕр мӕ фарсмӕ, ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Йе ркуы уӕддӕр ӕй афтӕ саразиккам нӕ цард. Хъӕздыгдзинад дӕр нӕ нӕ хъӕуы. Ӕрмӕст мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх уӕд, нӕ низ уӕд, ӕндӕр мах тӕккӕ ницуал хъӕуы. Нӕ йыл фӕсмон кӕнын. Мӕ ницы фӕсмон кӕнын. Йӕ райдайӕн куы уаин Хуыцауы стӕн, уӕд фӕстӕмӕ афтӕмӕй райдаин. Фӕстӕмӕ та кафин, фӕстӕмӕ та зарин, фӕстӕмӕ та кусин, ӕндӕр мӕ бон ницы мӕнӕн. Тынг мӕ-иу куы смӕсты кодта нӕ взаг. Дӕ дзыхыл хӕц, уӕддӕр мӕ падмою дуд куыдтӕн цуис, мӕ мӕ раздӕр не мбӕрстой ӕвзаг. А, оказывается, дам, ды куы фӕзӕгъдыс фӕндырӕй. Нӕ, де разур. Арми размӕ дӕр самодеятельности дойат астимӕ кафттӕн. Уже арми уым дӕр кафгӕ фӕкодтон, стӕй куы рыздӕхтӕн, уӕд фӕстӕмӕ зӕгъ, цом фенон Астины, куыд у. Мӕ бацыдтӕн ӕмӕ фӕндырӕй цӕгъды. Гыцъыл чызг. Къӕхтӕ кӕмдӕр нагъдӕр ныттыдтӕ кодта, ме афтӕмӕйты. Ӕмӕ Абайты Артур ме рдхорд афтӕ зӕгъы, Артур зӕгъы, мӕне чызг у хӕдзары. Мӕ, дам, тынг чызг у, хорз, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр дардзӕн. Уымӕн зӕгъын бамбарын кӕн. Йын бамбарын кодта мын афтӕ, иу повстречаются, подружи, мӕ, дам, дзӕгъӕл дружит йедтӕ нӕ зонынц. Дӕлӕ мӕм Ногиры хӕдзар, мад мӕ фыд. Мӕ кӕд исты дӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕд нырвит. Сӕм сабат ӕрвыстам, дӕр ма баззадыстӕм йӕ абоны онг дӕр цӕргӕ. Мӕ йӕ зыдтон, рагӕй йӕ зыдтон. Армийы размӕ дӕр кафыди, зын куыстон. Ме уӕд ӕз бынтон гыццыл чызг уыдтӕн. Уый уже мӕнӕй 9 азы хистӕр. Ме зыдтон, фӕлӕ стӕй куы ссыди, уӕд мӕ йӕхӕдӕг федта ӕмӕ дам ацы чызг чи у. Йӕхӕдӕг мӕ нал базыдта, фӕлӕ йӕ зыдтон. Мӕ мад та нӕ уагъта. Мӕ мад загъта, уже мӕ Аламмӕ ансамбльмӕ кодтой ӕмӕ мӕ нӕ уагъта. Кӕд дам дӕ афтӕмӕй дам дӕ нӕ ауадздзынӕн. Гуырдзымӕ Геотхъомӕ Гуырдзымӕ ацыдаиккой гастролты, мӕ мӕ нӕ ауагъта. Ай уже ансамблы кафыдис. Ӕмӕ уже уый фӕстӕ куы рбацыдис, Германӕй куыд радзырдта, афтӕ, уӕд, зӕгъын, рацу-бацу цы у, кӕд дӕ зӕрдӕ исты зӕгъы, уӕд. Ӕмӕ уже уӕд бафидыдтам, уӕддӕр мӕ нӕ ауагътой. Мӕнӕ, дам, куы ацӕуа йӕ хӕдзармӕ, уӕд-иу ацӕуӕд, кӕдӕм фӕндыд, уӕддӕр мӕ нӕ ауагъта. Афтӕмӕй баиу стӕм. Аланмӕ бацыдтӕн ӕз кусынмӕ. Ӕз дзы 9 азы фӕкуыстон. Стӕй уӕд ну, сывӕллӕттӕ уже ӕртӕ куыд сты, уӕд рацу-бацу кӕнын зын уыди. Гастролтӕ, гастролтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты та кӕимӕ. Мӕ ӕз рацыдтӕн. Стӕй уӕд мӕ фӕстӕй дӕр бирӕ нал бафӕстиат и, уый дӕр рацыди. Ӕз куы рацыдтӕн уырдыгӕй, уӕд фӕстӕмӕ февралы второй рацыдтӕн ӕмӕ фӕстӕмӕ февралы Горецмӕ бацыдтӕн кусынмӕ. Мӕ иом дӕр 10 азы фӕкуыстон. 10 азы фӕстӕ та ансамбль Ирыстоны фӕкуыстон. Фӕлӕ уӕддӕр цӕргӕ уым кӕнӕм Ирыхъӕуы. Иран Къостайы клуб кӕм и, уым. Ӕмӕ се уӕддӕр куыстон, Къостайы клубы уӕддӕр кӕмфӕнды куыстон, уӕддӕр уый куыст никуы уагътон. Йе ром мӕнӕ тагъд уже 22 азы уыдзӕни Къостайы клубы куы кусын уӕдӕй Стӕй уӕд Ирыстон дӕр бакуыстон, стӕй уӕд уый фӕстӕ Хъуыбадыйы баззадтӕн, абоны онг дӕр уым кусын. Нӕуи ма уыдис ансамблтӕ, куы мӕ-иу кӕдӕм ахуыдтой, куы кӕдӕм. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ-иу заграницӕмӕ куы цыдысты, уӕд-иу уже кӕй акӕнӕм, кӕй акӕнӕм. Фылдӕр агурынц кафӕгӕн цӕгъдын чи зоны, ахӕм адӕймаг. Мӕ та уӕд загътой, уӕд уый хуыздӕр ацӕгъддзӕни кафӕгӕн. Мӕ та-иу мӕ ахуыдтой. Мӕ та-иу ацыдтӕн. Куы фӕзӕгъынц, баиу стӕм, уӕд нӕ, куыд фӕзӕгъынц, хӕдзар дӕр нын нӕ уыди, ницы. Мӕ-иу афтӕ фӕкодтой, кафаг лӕппу хӕдзар нӕ дары, уый нӕ дары. Йӕхи дыууӕ къухӕй скодта йӕхи хӕдзӕрттӕ. Кирпич кирпичы лӕвӕрын дӕр нӕ зыдта. Фӕлӕ загъта, исты кӕндзыстӕм. Мӕ райдыдтам аразын, скодтам, Ерны горӕты хӕдзар скодтам. Стӕй уӕд исӕм иу хорздзинад, кусын бирӕ уарзы, кусаг лӕг у. Мӕнӕ-иу исты маст куы акодта, уӕд мын-иу мӕ мад афтӕ фӕкодта: Бафӕразын алцӕмӕн дӕр, нӕ уый кусаг лӕг у, ӕмӕ йын бафӕраз. Ну, рыгонӕй алцыдӕр вӕййы, лӕг кӕм йӕ цардӕй атыхсы, кӕмдӕр цы. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ мад загъта, уый кусаг лӕппу фӕразын хъӕуы. Ӕмӕ дзы кафаг нӕ, фӕлӕ дзы хорз кусаг лӕг рауад. Баззадтӕн афтӕ кусаг. Сывӕллӕттимӕ дӕр зындзинӕдтӕ нын уыди, уымӕн ӕмӕ уӕд рӕстӕджы зын цард уыди. Иу рӕстӕджы фестивальтӕ-иу куы уыдис уалдзӕджы, уӕд-иу иу коллектив акуыстон, иннӕ акуыстон, цӕмӕй исты хцатӕ ӕмбырд кӕнон. Мӕ-иу жюрийы бадтысты Гӕздӕнты Булат ӕмӕ Мыстулаты Ира. Ӕмӕ иу коллективӕн ацӕгъдын, стӕй та иннӕ рацӕуы, уымӕн дӕр ацӕгъдын, стӕй та мӕ дын Булат афтӕ ай, дам, се ппӕтӕн цӕмӕ цӕгъды. Мӕ дын ын ӕвзӕр, зӕгъын, ацы моменты дӕр акусон исты хцатӕ афтӕ зӕгъын. Ӕрдӕм дӕу судмӕ дӕттын хъӕуы, иу трудовой ӕмӕ дам нӕ вӕййы. Афтӕ дӕр-иу акодтам. Куыстам. Нӕхи фӕллойӕ, нӕхи тухӕнӕй. Ӕз ма сӕ хъуыды кӕнын. Ӕз ма сӕ хъуыды кӕнын. Мӕхи ссардзынӕн. Мӕнӕ яй. 13 азы мыл цыди. Мӕ республикӕйы райстон фыццаг бынат. Мӕ мын балӕвар кодта фӕндыр йӕхӕдӕг Билар Рамазаевич Кабалоев йӕхӕдӕг мын йемӕ схаста мӕ уымӕй радта. Гъеуӕд ӕз райстон уым фыццаг бынат. Ну, мӕнӕ званитеттӕ уый фӕстӕ уыдысты уже. Мӕнӕ та уый та Валиккӕн уыди ацы диплом. Хуыздӕр кафӕг кӕй уыди, уый тыххӕй уымӕн дӕр диплом скодтой. Шалгӕстӕ шал. Мӕныл ам цӕуы 15 азы мӕрдӕг. Ууыл та фараст азы хистӕрмӕ у. Зӕронд лӕгӕн смой кодта. Авдмӕ ссӕдз азы. Мӕныл та ӕвддӕсмӕрдӕг. Мӕн ацы къамтӕ дӕн ансамбль Аланы куы куыстон, уӕд ацы къамтӕ оркестр, ацы оркестр, ацы оркестр уыди уӕд ерыс куы бацыдтӕн, уӕд мах куыстам уӕд Мӕнӕ нӕ лӕг кафы, мӕнӕ ой дӕр ой кафы. Мӕ адон лыстӕг сты, мӕнӕ ансамбль Аланы сой кафы, сой. Ӕртӕккӕ дӕр уыцы кафт вӕййы сой. Мӕнӕ мӕнӕ уый дӕр, мӕнӕ кафы. Мне та уый армийы уыди. Армийы дӕр йӕхицӕн ансамбль скодта ӕмӕ уырыссаг чызгимӕ кафы. Ай уырыссаг чызг. Асмо кас уырыссаг чызджытимӕ раков-баков кодта. Армийы. Мӕнӕ ам та ӕз дӕн ам гыццыл чызг дӕн ам дӕр ӕз. Мӕнӕ адон сты иууылдӕр. Мӕнӕ ай зонут Плиты Грис, зарӕггӕнӕг. Кӕдӕй Мӕнӕ уый дӕр Къӕбулты Грис, уый дӕр пригородный куыста отдел культурӕйы хицау. Мӕнӕй та Багаты Грис, уый та мӕнӕ Ногиры клубы уыди хоры руководитель. Мӕнӕй та Хуыгаты Грис, уый дӕр пригородный куыста. Мӕ афтӕ цыппар Грисы, мӕ мӕ састӕу бакодтой, афтӕмӕй къам систой. Айдӕр ансамбль скъуыдтытӕ сты, мӕнӕ ай бирмӕ мӕ куы цыдыстӕм, уӕд ай чи цыди, уыцы къам систой. Ӕз ӕй зонын, Валеричы кӕм и, фӕлӕ ма нын ӕй ды дӕр Мӕнӕ хе бадын ӕз Ма дӕхи дӕр равдис уӕртӕ. Мӕнӕ, мӕнӕ бадын. Мӕнӕ дӕлӕ бынӕй бадын. Фыста куыд хохаг, афтӕ бӕрзонд схызтӕн. О, бӕрзонд, о, да. Равдис ма нын Валерикы дӕр. Валерик та ӕппӕт уӕле, мӕнӕ хе. Уӕле ӕппӕт сӕрӕй уӕле ӕртыккаг. Иумӕ хъалонау кавдис мӕ. Мам равдисон. Мӕнӕ ай та грамотӕ. Нӕ лӕгимӕ фондзмӕ дыууиссӕдз азы куы фӕцардыстӕм, уӕд нын Сабес телевизор балӕвар кодта, мӕ нын грамотӕ вручить скодтой. Ну, мӕ ныффыст у, иумӕ кӕй фӕцардыстӕм, уый. Ай та уыцы грамотӕ у. Ер мын ай Дойаты Астин. Мын ӕй ракодта фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Ай не хъуыды кӕ Дойаты Заремӕ дикторӕй куыста. Ёй фыд у. Ёй фыд у. Кӕрӕдзи тынг хорз ӕмбарут. Ма сӕйраджы ис ахӕм шарт фӕкӕнын, цӕмӕй кӕрӕдзи хорз ӕмбарут, стӕй хылтӕ никуы фӕкӕнут. Куыннӕ фӕкӕнӕм, алцыдӕр нӕм вӕййы хыл дӕр, хъӕрӕй дӕр алцыдӕр нӕм вӕййы, фӕспорт вӕййы, фӕлӕ йӕ ӕмбарӕм. Мӕнӕн ныр мӕ бон ницы хуызы бауыдаид уыйас ацы куысты, куы нӕ мӕ ӕмбӕрстаид, уӕд. Ӕртӕ сывӕллоны ныууагътон мӕ-иу иумӕ ацыдтӕн гастролты, мӕ-иу семӕ нӕ уыди, мӕ зыдта, уый цы куыст у, уый. Ӕмбӕрста мӕ, куы нӕ мӕ ӕмбӕрстаид, уӕд уыцы куыст абон дӕр нӕ кӕнин. Уый зын куыст у. Ӕхсӕвыдтӕты концерттӕ ӕмбисӕхсӕв ссыдтӕ. Афтӕ дӕр, иу хатт мын афтӕ дӕр уыди, автобус асасти. Ӕмӕ нӕймӕ нӕймӕ саураздайккам, уый нӕ уыдис. Ӕмӕ Мызуры концерт лӕвӕрдтой агитбригадӕ сын уыди уӕд Гӕздӕнты Булат, Медойты Светӕ. Уый сӕхицӕн скодтой, мӕм концерт лӕвӕрдтой. Мӕ уырдыгӕй тынг рӕгмӕ рацыдысты, ӕвӕццӕгӕн сын ӕгъдау дӕр скодтой. Ӕмӕ ӕз тигъыл лӕууын Алагиры, тигъыл лӕууын, цӕуыл рацӕуын, уый Алагиры куыстон иутӕ. Алагиримӕ дӕр уыдтӕн Польшӕйы. Емӕ уже уыдон проехали, фӕлӕ уже машинӕ куы ацыди, уӕд Булат хъӕр кӕны, по-моему, дам, кӕд исты зонут, цӕмӕндӕр мӕ Чылауи хоны. Дӕлӕ, дам, йӕм Чылауи лӕууы. Уый дӕр Аланы мемӕ куыста. Фӕстӕмӕ мӕм хъӕр кӕны, рацыд Хуыцауы тыххӕй, ам, дам, цы кусыс? Мӕ зӕгъын, наррайӕфтон Буроны машинӕйы автобусы. Мӕ зӕгъын, базадтӕн мӕ мӕнӕ кӕд мӕ исчи аласа, зӕгъгӕ, мӕ уыдонимӕ ӕрцыдтӕн. Ӕрцыдтӕн мӕ ай та Гӕмӕтийы раз лӕууы. Уый та уырдӕм цыди. Уӕдӕ цы фӕци нӕ ус? Рӕгмӕ цыди мӕнӕй, мӕнӕй. Мӕн афтӕ, тӕлвад ӕмӕ кӕс, уый та ам дын уым лӕууы. Раздӕр ӕй тынг не мбӕрстам. Фӕлӕ нын зындзинӕдтӕ дӕр куы рцыди, уӕд ӕй бамбӕрстам, что кӕрӕдзи нӕ кӕрӕдзи нӕй. Кӕрӕдзийӕн мах куы нӕ уӕм ныфс, уӕд нӕ зындзинӕдтӕ нӕ бонӕй не суыдзӕни бауромын. Ӕртӕ азы размӕ нӕ сывӕллон нӕ разӕй ацыд. Фӕлӕ нӕй гӕнӕн. Хуыцауы размӕ ничи рлӕудзӕн. Уӕддӕр кӕрӕдзи фарсмӕ куы нӕ рлӕудаиккам, уӕд зын. Ӕз раздӕр уыдысты хсӕз лӕджы мӕ хӕдзары, сылгоймаг мӕм никуы уыди. Хсӕз лӕджы, ӕртӕ фондз лӕджы. Ӕз иунӕгӕй дӕн. Мӕ гыццыл лӕджы лӕг нӕ хоны. Уый дӕр лӕг у, фӕлӕ уый ам мемӕ нӕ вӕййы. Не ппӕты кӕстӕр внукмӕ Кипры сӕрмӕ. Уый нӕ вӕййы. Куы нӕ сти уый дӕр. Фӕлӕ ер мӕ фыд 90 азмӕ фӕцарди, мӕ мемӕ царди. Ер мӕ мӕ чызг чи фесӕфт, уымӕн йе ртӕ фырты дӕр мемӕ, мӕхицӕн дӕр мӕхи лӕппу дӕр ме. Стӕй мӕнӕн мӕ зӕронд уый дӕр немӕ. Мӕ афтӕ уже 17 азы ӕхсӕзимӕ, йе рвадӕй фӕстӕмӕ уже та фондзимӕ. Ам дӕр вӕййӕм, уым дӕр вӕййӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ тухӕн кӕнӕм. Цард, царгӕ куы кӕнай, уӕд адӕймаджы фыдхӕрынмӕ нӕ бӕззы. Ну, ӕртӕккӕ уже зивӕг дӕр райдыдтам кӕнын. Уӕд нӕ зивӕг кодтам, уӕд нын фаг дӕр нӕ кодта, цӕй тагъд баталынги нӕ куыстытӕ куы нӕма фесты. Ныртӕккӕ уже афтӕ нал. Уӕ сӕрды стырдӕр хӕзна цы у? Хӕзна? Сывӕллӕттӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ. Йе сӕ зӕрдӕ райы. Чызг нал и, мӕ нал и, Хуыцауӕй айстам ӕй, ницы гӕнӕн и, фӕлӕ иннӕтӕ Хуыцауӕй бузныг дзӕбӕх сты, ӕххуысхъом сты. Хорз цот сты. Мӕ зӕрдӕ сӕ райы алкӕмӕй дӕр. Тамако сӕ ничи дымы, арахъ сӕ ничи нуазы, хӕлд митӕ нӕ кӕнын. Я мӕнӕ цӕхӕрадон мӕ спӕрдысыл тыхы мӕ иунӕг тала дӕр ничи ныссагъта. Иууылдӕр мӕхи къухӕй. Фӕлӕ уӕддӕр-иу мӕ уӕлхъус цыдысты ӕрхӕццӕ мӕм сты, деда, чем тебе помочь, куыд дын ӕххуыс кӕнӕм? Ӕрдӕр афтӕ. Мӕ ой хӕзна уоны цӕуы. Ӕнӕмаст сывӕллӕттӕ. Адӕймагӕн йӕ сывӕллон нӕмаст куы уа, уымӕй хуыздӕр ницы царды. Кӕрӕдзийӕн уӕ кӕдфӕнды бузныг зӕгъын, уӕд сӕй тыххӕй. Уыйас куы фӕцӕрай иумӕ, уӕд бузныг зӕгъын нӕ хъӕуы. Бирӕтӕ ахицӕн вӕййынц, нал фӕцӕрынц. Фӕлӕ мах уӕддӕр дыууадӕсмӕ дыууиссӕдз азы. Фӕлӕ сылгоймаг бирӕ хӕттыты ахӕм сылгоймӕгтӕ дӕр зонын, фӕстӕмӕ дӕр дзуры, хыл кӕнынмӕ, алцӕмӕ дӕр иу ныхас зӕгъдзӕн ӕмӕ дӕс зӕгъдзӕни. Ам та махӕн не афтӕ рауади, ӕз дӕр куыстӕй куындӕр фӕллаг, фӕллайгӕ куыннӕ кӕны лӕг, мӕ исты куы сдзырдтон, уӕд йӕхи ныхъхъус кодта. Гъемӕ мӕ ӕрдзы зӕгъдзынӕ, басабыр сындӕггай сӕвӕрсты. Ныссабыр стӕм та нӕ куыстӕ кодтам, дарддӕр нӕ царды пълантӕ ӕвӕрдтам. Ӕнудӕс азы ӕмӕ не мад куы нал уыдис, уӕд зӕхх баззади чызӕй ӕнӕхицауӕй. Мӕ мын трактор нӕ нӕ мын ӕй бакуымдта кӕнын. Мӕнӕ афтӕтӕ слӕууыдис зӕхх, хъендӕр нацы иннӕрдӕм. Мӕ хойы бӕттиунӕг ӕрувӕнӕй мӕхӕдӕг фӕкодтон. Мӕн йӕ сыджыты, нӕ, фӕлӕ йӕ сыджыты уидӕгтӕ Хёдон ӕддӕмӕ уынгмӕ фӕластон. Мӕ дзы банымадтон 115 уӕрдоны. Стӕй сӕ фӕстӕ нал нымадтон, бафӕлладтӕн. Фӕлӕ уӕддӕр сдзӕбӕх кодтон. Мӕ ныр мӕнӕ йедмӕ ма кӕсут кӕрдӕг кӕрдӕг ныууагътон дӕлӕ кӕрчыты тыххӕй. Уадзым уыздон дӕр хизой. Кӕрчытӕ хӕдзары алчидӕр хъӕуы. Альбина дын мӕнӕ мӕхи къухӕй ратонон чылауитӕ. Истытӕ дзы куы ныууагътаид, истытӕ мӕ дзы ницы ныууагъта. Дӕ къухы бӕркад бирӕ. Бузныг, хӕларынӕн. Хӕларынӕн уарзын, тухӕн кӕнын, уый тыххӕй нӕ, мӕнӕ мын исты уазӕгӕ бирӕ истытӕм нӕ. Ӕз ардыгӕй ма фарон фӕджад уыдысты. Мӕ дзы фондз сомы дӕр нӕ бакуыстон. Уӕ кой мӕм вообще дӕр нӕ уыди. Цыдӕриддӕр ныхӕстӕджытӕ мӕ къабӕзтӕ уыди, уыдон сын сӕфтӕ сӕ хӕдзӕрттӕ мӕхӕдӕг ластон. Мӕ азтӕ дӕр сӕхи исынц, 78 лет это не шутки. Мӕ ацы бӕлас мӕ цъуппы дӕр схизын хъӕуы, йӕ къалиутӕ дӕр нал кӕнын хъӕуы, йӕ опрыскивӕт скӕнын хъӕуы, скъахын хъӕуы йӕ бын. Ӕмӕ мӕнӕ ацы фӕстаг рӕстӕджы Ногиры мидӕг дыууӕ мӕймӕ рдӕг иу ртах дӕр не рхаудта дон. Иу ртах дӕр. Мӕ алы хсӕв дӕр стадтӕн дыууӕ сахатыл, нӕ фаг кӕны домӕй дыууӕ сахатыл шланг бакодтон, талынджы. Мӕ адӕмӕй ӕфсӕрмы дӕр кодтон. Стӕй мын зӕгъ, хӕйрӕджытӕ куы фӕсайой, ӕхсӕвыгон кусгӕ чи кӕны. Зажи галгас хтон куы нӕ кӕсы, та поливать кӕны, уый фенон. Аирвӕзын сӕ кодтон, ӕддӕр низ спайда кодта, фӕлӕ чи цӕра, уыдонӕн исты уыдзӕни. Ӕз дӕр дыууӕ дуне нӕ батондзӕн, мӕ фӕстӕ уыдзӕни кӕстӕртӕ. Мӕ сын цӕттӕ исты куы ауад хорз у. Мӕнӕ ныртӕккӕ ратондзынӕн мӕхӕдӕг уый фӕстӕ сӕрдыгон фӕткъуытӕ мӕнӕ уыдон дзы рацыдысты ацы азы размӕ, ӕндӕр дзы рахизут. Стыр теплицӕ нӕу, фӕлӕ бинонты фаг у. Знонӕн йӕ уразӕй знон систам. Ме цӕмӕй зыдтам, хъӕудзӕнис ӕвдисӕнтӕ уый. Чидӕрти сорттӕ, алыхуызон сорттӕ, фӕлӕ мӕнмӕ ахӕм сорт ис. Йӕ абон сӕумӕрайсом мӕнӕ йӕ сидты мӕнӕ уыди, афтӕ йӕ гыццыл. Мӕ йӕ вӕййынц. Мӕ афойнадыл куы нӕртонай, уӕд уый фӕстӕ хӕрынмӕ дӕр нал бӕззы никӕцырдӕм. А, ермӕнӕй ма сӕ хӕрынмӕ бӕззы, ха, зӕбули. Адон мын иу сылгоймаг рауӕй кодта цывзы, ирон цывзытӕ, дам. Зын базар ирон. Мӕ куыд ирон цывзы у? Болгарский цывзы у. Мадам дын ирон цывзытӕ уый. Зан хорз, куы нӕ уӕд ӕндӕртӕ ныссагътон. Уыдон та болгарскийтӕ рауадысты. Ничего, сиси хорз у. Амӕн дӕр йӕ сӕры знон баивтам фӕстӕмӕ. Дымгӕ систа ахаста, вообще дӕр нал уыди. Мӕ лӕппуимӕ ӕрцыдыстӕм, бон изӕрӕй фӕтухӕн кодтам. Мӕ мын изӕры кӕрдзын дӕр нал бахордта. Папа, я устал. Конечно, устал, бон изӕрмӕ мом фӕбадоли. Хурмӕ. Ансамбль фӕстӕ. Иу афӕдз ма дзы операци скодтон. Мӕ дзы ахӕм нӕ уыдис, ӕмӕ дзы мӕ малыг ласой ӕмӕ цыдӕртӕ ма къуыхтӕ кӕной. Уӕддӕр алы минут дӕр мӕ фарсмӕ, ӕхсӕвӕй-бонӕй. Цас фӕхуыздӕр ацы больницӕ, уӕлӕ цыппар мӕй. Цыппар мӕй хӕдзармӕ нӕ ацыди. Мӕ афтӕ нымад ӕрцыдис, что цирроз печени, фӕлӕ мӕнӕн нӕ уыди цирроз печени, мӕ мын ардтой мӕ низ. Мӕй ӕхсӕвӕй-бонӕй лӕууыд, цы кӕны уӕд ацы лӕг, цы кӕны? Мӕ ницӕуыл тыхстӕн. Азтӕн, ихудтӕн. Мӕ дзы мӕ цуры авдӕй хуыссыдысты ӕмӕ дзы ӕхсӕзӕй аивгъуыдтой. Уӕддӕр дӕ Мӕ чындз нӕ бакуымдтон мӕн. Фӕкасти мӕ мӕ тыхсты рӕстӕджы. Бирӕтӕ зӕгъын, кӕрӕй мын кӕцырдӕм хъӕуы, цӕмӕ мӕ хъӕуы, мӕ хуыссӕн схуыссон, мӕ хъарм хуыссӕн. Мӕ дӕлфӕдтӕм и, хуыссӕн дӕр дзы никуы уыди, фылдӕр, фылдӕр бон не афтӕ дӕ ӕхсӕвы сынтӕджы къухыл бафынӕй и. Мӕн бузныг куыннӕ хъуамӕ зӕгъа лӕг, адӕмы хсӕн дӕр, йӕхицӕн дӕр. Рахицӕн кӕнын тынг ӕнцон у. Дӕ къухтӕ дӕ дзыппы акодтай ӕмӕ дӕлфӕсал ссардзынӕ искуы уат, ссардзынӕ искуы дӕ хсӕн куыст, хӕдзар дӕр уыдзӕн, фӕлӕ бинонтӕ нал уыдзысты ӕмӕ уый мӕн быхсын хъӕуы. Кӕстӕртӕн дӕр уыцы хорздзинадмӕ цӕст уарзы. Уыцы диссаджы дӕ цӕстӕй ма кӕсӕнт кӕрӕдзимӕ. Кӕрӕдзи хъуамӕ уарзой. Фӕсаууонмӕ тынгдӕр. Цӕстмӕ митӕг ӕнцон кӕнӕн, фӕлӕ фӕсаууонмӕ кӕрӕдзи куы уарзой, чызг дӕр ӕмӕ лӕппу дӕр, уӕд уыдонӕн ахицӕнгӕнӕн нӕй. Сӕ уарзондзинад дӕр хиом уыдзӕнис, сӕ зӕрдӕтӕ вӕрд уыдзысты. Кӕннод та ӕрмӕстдӕриддӕр ӕхцайы номыл, стӕй мӕнӕ мӕнӕ мӕ мад хъӕздыг у, мӕ фыд хъӕздыг у. Ууыл дӕр ахъуыды кӕнынц фылдӕр. Да. Мах мӕнӕ ма ӕрдӕбон дӕр куы загътон, уидыг дӕр нӕм нӕ уыди. Цаустӕн нӕ уыд. Цӕрынвӕнд куы кӕнай, уӕд истытӕ фӕкӕны адӕймаг. Мӕнӕн фылдӕр мӕ сывӕллӕттӕ мӕхиимӕ фылдӕр уыдысты. Бирӕ хатт-иу гастролты куы цыдтӕн, уӕддӕр-иу сӕ мемӕ дӕр аластон. Стӕй сӕхӕдӕг дӕр иу рӕстӕджы мӕнӕ дӕу, дам, фылдӕр уарзынц, афтӕ дӕр-иу уыди ныхас. Мӕ иу хатт йӕ чызгӕн афтӕ зӕгъы, афтӕ, дам, зӕгъ, мӕн фылдӕр уарзыс, мӕн ӕрхистӕр. Мӕ нӕ зӕгъын, па, нӕ дын, нӕ дын зӕгъдзынӕн, мамӕйы фылдӕр уарзын. Мӕ йын афтӕ зӕгъы, не рдын раст цӕмӕ дӕ фӕнды, мӕ дӕ расайа. Мӕнӕ дӕ фӕтарсти, мӕ дын зӕгъдзӕн тӕккӕ, нӕ дӕу фылдӕр уарзын. Комкоммӕ дын ӕй загъта, нӕ дӕ сай, уӕд уый хорздзинад у. Ӕртӕккӕ нӕм мӕнӕ сывӕллӕттӕй уыдон дӕр афтӕ сты. Афтӕ иууылдӕр сӕ бабуц Ницы хуызы дӕ асайдзысты, ницы хуызы дӕ гӕды ныхас никуы сӕ мӕнӕн сӕ цур нӕ нымады хца ныууадз, нӕ сӕм бавналдзысты. Ницы хуызы. Сӕ кӕдӕй хъуамӕ адзурдзӕн, телефонӕй дӕр зӕгъдзӕни, деда, я вот оттуда взял, мне вот это надо. Фӕлӕ кӕнгӕ у мадӕй, мад. Сӕ никуы сын афтӕ фӕзӕгъын, сайынӕй ӕвзӕрдӕр ницы, сайынӕй, то есть уый у фӕстаг хабар. Давын дӕр афтӕ, сайын дӕр афтӕ. Иумӕ ӕвзӕрдӕрдзинад нӕй. Мӕ хъомӕ уый хъуыды кӕнут. Нӕ хӕдзары давгӕ ничи кӕны, уынут ӕй уӕхӕдӕг, хъомӕ уӕхӕдӕг дӕр афтӕ уат. Мӕ ахӕм сывӕллӕттӕ сты. Сӕ тӕригъӕд мӕ нӕ хъӕуы, тынг хор. Хер мӕхи исты уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ мын хорз цот сты. Ницы сӕ мӕ бон зӕгъын. Фӕлмӕн, мӕнӕн лӕппутӕ сты иуылдӕр, фӕлӕ уӕддӕр иууылдӕр фӕлмӕн лӕппутӕ сты. Иуӕй фӕзӕгъы Мӕнӕ ӕз нӕ дӕн хӕдзары, еуӕд сӕрра вӕййынц кӕми. Айтауӕд фӕкӕны, агурынц та дӕ, уомӕ искӕй хъом агурой. Уӕ сӕрды истӕуыл фӕсмон кӕнут? Ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Йе ркуы уӕддӕр ӕй афтӕ саразиккам нӕ цард. Хъӕздыгдзинад дӕр нӕ нӕ хъӕуы. Ӕрмӕст мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх уӕд, нӕ низ уӕд, ӕндӕр мах тӕккӕ ницуал хъӕуы. Нӕ йыл фӕсмон кӕнын. Мӕнӕ мын цы дзӕбӕх хъӕбултӕ и, уыдон йӕхӕдӕг цасдӕр ӕркуысты. Да, тынг раст зӕгъы. Ӕз ансамблӕй сфӕнд кодтон ацӕуын, 130 рублей-тӕ мын истон. Мовзӕртӕ сывӕллон. 130 рублей ӕртӕ сывӕллон хъуамӕ дардтай. Хеуӕдайстон дӕр мӕхимӕ стройкӕтӕ йеддӕр бирӕ фӕрахау-бахау кодтон. Мӕнӕ сабаскӕтӕ кӕй фӕхонынц Уӕрӕсейы. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ фӕсмон кӕнын. Мӕ капекк-иу схастон, цы мӕ бинонтӕм схӕццӕ кодтон, ӕздӕртӕ, ӕздӕртӕ арызтам куыддӕртӕ. Ансамблы кӕй фӕкуыстон, уымӕй дӕр стыр бузныг, тынг дзӕбӕх мын уыдис. Адӕм хӕрзтӕ федтон, государствойы хӕрзтӕ федтон, базыдтон хорз дӕр, базыдтон ӕвзӕр дӕр, базыдтон мӕнгарддзинад дӕр, базыдтон уарзондзинад дӕр. Мӕ ницы фӕсмон кӕнын. Йӕ райдайӕн куы уаин Хуыцауы стӕн, уӕд фӕстӕмӕ афтӕмӕй райдай. Фӕстӕмӕ та кафин, фӕстӕмӕ та зарин, фӕстӕмӕ та кусин. Ӕндӕр мӕ бон ницы у мӕнӕн. Тынг мӕ-иу куы смӕсты кодта ӕнӕвзаг. Дӕ дзыхыл хӕц, уӕддӕр мӕ подмою дудку танцуешь, мӕ мӕ раздӕр не мбӕрстой уже. А, оказывается, дам, ду куы фӕзӕгъдыс фӕндырӕй. Уӕддӕр зӕгъын мӕ дудкӕмӕ кафыс. Мӕ зӕгъ, ой, дам мын уый тыххӕй куы дзуры. Уӕ иу бон куы уаид раздӕхӕн, уӕд цы бон? Мӕ чызг дзӕбӕх куы уаид. Мӕ мӕ цуры куы уаид. Уӕззаудзинад уыди тынг. Иуӕй раздӕхӕн куы уаид, уӕд ӕндӕр ницы. Мӕ бирӕ дӕр нӕ 46 лет мӕ бирӕ фӕралас-балас кодтам Израилы ма кӕм нӕ уыдис. Адӕм дӕр ын хорз феххуыс кодтой, йӕ номыл концерттӕ фӕлӕвӕрдтой. Дӕттӕ ницы рауадис. Йо гыццыл фӕцудыдта. Фӕлӕ ды куыд зӕгъыс, афтӕмӕй хой цы бон сывӕллӕттӕ ӕмхуызонӕй куы уаиккой, уый фӕцух и бинонтӕй. Куыд уӕм кӕсы, сӕрд амондӕй кӕнгӕ у, адӕймагӕн йӕ нывыконд куыд у, афтӕ уыди? Нӕ адӕймагӕн йӕ нывыконд. Адӕймаджы куыд фӕнды, афтӕ ницы фӕлтӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, Хуыцау нын цы сныв кодта, уымӕй дын. Бавзарын хъуыди, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн.